Sie haben einen klaren Befehl missachtet. Warum? Ich wollte diesen verdammten Mistkerl nicht entkommen lassen. Die Halle und das Erdgeschoss waren sauber, aber über mir hörte ich Bewegungen, also bin ich nach oben. Und dann habe ich ihn gesehen. Den vierten Mann? Ja, den vierten Mann. In Ihrem Abschlussbericht schreiben Sie, dass er im Vorteil war, aber nicht gefeuert hat. Warum? Er war Amerikaner. Kein Russe, kein Deutscher, kein Tschetschene. Amerikaner. Interessant. Und woher wissen Sie das? Er hat's mir gesagt. Und was hat Ihnen dieser Amerikaner gesagt? Keine Ahnung. Ich weiß nur noch, dass eine Rakete das Gebäude getroffen hat. Und Ihr nächster Einsatz? Ein Doppelauftrag. Ich sollte ein Waffenlager und ein Versteck der Seventh Wave in Nazran zerstören. Und Sie hatten Befehl, sich unterwegs mit einem Lieutenant McCarver zu treffen? Ja. Allerdings waren die Karten und Geheimdienstberichte über das Grenzgebiet völlig veraltet. Richtig waren nur die Informationen über das Gehöft. Herzlich willkommen bei Balla Balla, Black halt. Es darf wieder geballert werden, es wird wieder laut und schwupps den Magen versaut, gell? Also in dem Spiel ist da Bleivergiftung pur wie Natur nur. Ja, was machen wir heute? Wir werden jetzt mal schauen, dass wir zu diesem, genau, finde den Grenzübergang. Einmal schauen, ich werde diese Mission, weil sie schon ein bisschen länger ist, in zwei Teile teilen, gell? Mal schauen, wie es dann weiter ausgeht mit den Teile. Das hab ich gemeint im ersten Part. Wie du siehst, У нас гости! Da. Ja, genau. Brauchst jetzt aber nicht so melodramatisch dahin vegetieren. Warte mal. Achso, wir haben ja nur eine Waffe. Wir haben ja nur die Scheiße mit da. Nehmen wir mit. Medikit können wir nicht einstecken oder einen Erste-Hilfe-Koffer, weil er voll ist. Okay, ich bin auch voll. Wie nach einer Flasche Bier, obwohl ich kein Bier trink. Warte mal. Probieren wir's. Sneaky. Schleichen sagt man heutzutage nimmer, weil es muss ja alles verenglischt werden. Warte mal. Boah, der war, ja, der war verdammt geil. Das war ein geiler Sack, Huckepack. So, da dreht er gleich einen eingezwirbelten Auerbach nach vorne. Und wie du siehst, diese Waffe hier. 2-1-43, hören Sie mich? Au! Au! Wie du siehst, diese Waffe ist relativ übermächtig. Ja. Ah, da können wir uns aus. 2-1-43, rücke zu Tophet vor, over. Na bitte, zu Tofek rücken wir jetzt vor. Ich weiß zwar nicht, was Tofek ist, aber das wird schon irgendeine Bedeutung haben. Sehr schön. Weiter geht's. So, Munition mit aufnehmen. Und weiter geht die Gaudi. So, da. Wir rüsten uns wieder aus und weg ist er. Haha, schön. Au! Marginale, was? So. Ach, diese trostlosen blauen Augen. Schlimm ist das mit die Leute hier. Ach ja. Ein Aggressionspotenzial aus der Hölle. So. Überquere die Grenze. Baba! Schad. So. Ah. Munition ist voll. I bin aa glei voll. Das find ich wirklich toll. So. Wie du siehst, sehr linear. Was is denn da oben? Aha. Sehr schön. I bring den Gag jetzt zwar schon zum 3 Millionsten Mal, aber das Spiel war bei Veröffentlichung fertig. So sieht ein fertiges Spiel aus. Hoi, hoi, was? Da! Friss, du Hansch! Au! Wir müssen da obi. So. Ja. Ist die Latte voll, frisst du Zuckerwatte, wie toll. So, aus. Der war net lustig. So. Komm her da. Ah, jetzt is er geflogen, siehst? Sehr schön. Au! Du Mistsau. So, au! Ach ja, und die größte Konfliktlösung in dem Spiel is immer draufballern, gell? So, haben wir da irgendwas Nützliches, Nutzvolles? Nö. Alles Korinthenkacke. Brauchen wir alles nicht. Warte mal kurz, kann man die Dings einstellen? Nö. Ich benötige dringendst ein Medipack oder so irgendwas. So. Jetzt Kruzifix da. Echt? Was der nicht alles verzählt, ha? Das is ja fast schlimm. Ja, ich glaub, der hat Zechenschiss oder so irgendwas in die Richtung, gell? Ah. Ach Gott, Mamma mia! Ich würd jetzt net draufgehen. So. Uah! Puh. Das hätte jetzt in die Hose gehen können. So. Ja, da muss ich euch leider recht geben. Weißt was? Friss einmal da, friss da und ich geh da in Deckung. Haha. Kumm her da. Du Dübel, du. Hihi. Nachladen. Wart einmal, was hammer dann da noch an Waffen? BZW, ich würde dringendst Heilung benötigen. Ja, da friss, du Trottel. Danke. So. Ah, grad, jetzt kummen mer da wieder rein, da müssen mer's. Jetzt muss der erst nachladen, Alter. Hat der irgendwas dabei, was mer brauchen können? Ja, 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 schön. Schön, sehr schön. Gut, zwei von drei Sekundärzielen. Da liegt noch a Medipack oder so irgendwas. Erste-Hilfe-Dingens. Genau, das nemmen mer mit. Oh. Schauen mer mal, ob mer'n so treffen. Okay. Siehst, so geht's a. Baby, wo seid ihr denn? Aha, stationär. Inflationär, sagt ma. Glaub ich halt. Ah, schau. Schau, hat deine Mami dich zum Spielen rausgelassen? Ja, komm her, du! Jo! So. Schön. Her da. So. Aha, es brennt, es brennt, es brennt. Dass die Alte gleich flennt. Upsa. Hoppala. Ja, komm, lad nach. Hansch, wir haben nicht so viel Zeit. Hab ich schon mal erwähnt, dass diese Waffe ziemlich überdrüber ist? Ah, der vom Turm is ja schon runnergefallen, gell? Ja. Da werden mer, glaub ich, nix mehr finden, was für uns von höchster Bedeutung wäre. Ah, jetzt kommt der Raketenheinzi da hinten. Genau. Hier ist eine Tür, die nehmen wir mit Willkür. Au. Dankeschön. Ah ja, es gibt eine Pistole auch, genau. Drum steh ich heute auf dem Schlauch. Aber warte mal. Da ist noch eine Tür. Die brechen wir auf. So, da sind wir schon drinne. Wieder ein Dokumentenziel. Ach, ist das schön. Ah, ich glaub, das nennt man so Entziehungskuren. Na gut. Wow. Wow. Au. Ja, jetzt muss der erst nachladen. Wo bist du, fester Hansch, du? Dankeschön. Da, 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 da. Habe Torfeld passiert, rücke jetzt zum Blockhaus vor. Ankunft in etwa 2:0, over. Wow. Der hatte Eier aus Stahl. Hoppala. So. Die Eier aus Stahl, die wurden ihm zur Qual. So. Dankeschön für die Munition. Dafür müsst ich mich ja glatt bedanken. Was war denn da hinten? 2-1, hier 3. Bin am Treffpunkt. Falls Sie mich hören, gehen Sie zu Phase 2 über. Ich rücke weiter vor. Out. Wir rücken net weiter vor, wir schauen uns einmal um. So. Dankeschön. Oh. Ich brauch da aber eh net vorlesen, um was da geht in die ganzen Schriebe. Das is ja nebensächlich eigentlich. Blockhaus erreicht. Ich seh mich mal um. Over. Jetzt überleg ich grad. Wir gängen sicherheitshalber diese Strecke nochmal zurück und gängen's dann an. Jo. Wir nehmen's lieber von vorne auseinander, an nach dem anderen, bevor wir da jetzt da alle auf einmal haben. Na genau. Dankeschön. So, ich hab nämlich noch zwei oder drei linearere Spiele für euch in der Vorbereitung. So zwischenein einmal. Oh Gott, die haben die Granaten überhaupt net gehört, ha? Das sin sicher Trotteln. Wart einmal, wir gängen da ins Dunkel. Im Dunkeln ist gut munkeln, gell? So. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Ja. Gut. Jetzt da heißt es taktisch vorgehen. Wart einmal, da is ein Gebäude, schau, da war ich noch nie herum. Cool. Jetzt spiel ich das Spiel das 17. oder das 19. Mal und war da noch immer noch nie herum. Is das geil. Also wie du siehst, es gibt immer wieder so kleine Ausläufe, was du so entdecken kannst. Ich mein, entdecken is relativ gesehen in dem Spiel. Jetzt hau ich ihnen die Granaten da her. Sie sehen's und laufen mir direkt ein. Das sind solche Dillos, wirklich. Ich kann. Ach, schade. Ist natürlich eine sehr interessante, ja. Wie ist denn eigentlich der andere gestorben? Da unten liegt er, okay. Ich weiß, über sowas macht man normalerweise keine Witze, aber die legen immer so atemberaubend schöne Stunts hin, gell? Also das ist, ja, das ist nicht der Rede wert. Nicht ohne Alkohol und Drogen zu ertragen, gell? So.